Já, þetta var fínt sigur hjá þínum mönnum í gær eftir búin að fara að skoða eitthvað betur. Já, takk fyrir það. Já, við skoða það náttúrulega eitthvað aðeins, en aðalega erum við búin að vera að skoða Katar í gærkvöldu og í morgun og gera þá analyseringu alltaf. Hvað liggja styrkleikarnir hjá Katar? Þeir eru svona sterkastir í markinu finnst mér, en þeir eru farnir að spila góða vörn og eru með tvær mjög sterkar skyttur. Báðum vinstra menn og hægra menn fyrir utan, þannig að við þurfum að spila vel og halda haus. Þetta líka svona spurningum um atmosfærið og stemninguna í húsinu og hleypaði mikið og mikið í gang. Nú hafið þið verið á stöðru uppleið, það hefur verið stígandi í liðinu, þú lítur að vera ánægð með þetta? Já, við erum ánægð með gang mótsins, það hefur ekkert breyst. Þetta búið að ganga vonu framar, en það svona kemur upp alltaf smá græki þegar maður getur náði eitthvað meira, þannig að við ætlum að leggja allt í svolna núna. Hversu mikilvægt getur það verið þessi riðil sem úr í, hún alltaf mjög erfiður, en að vera í fyrsta sætinu, það veitir ykkur ákveðið tækifæri? Já, kannski réttilega svo að við vorum með þremur mjög sterkum Evrópuþjóðum, Dönum, Pólverum og Rússum og Danindur og Pólverir komnir áfram líka eins og við, þannig að þrjú að liðunum úr þessi riðil eru komin áfram og að við skulum hafa náð fyrsta sætinu þar, gefur okkur kannski smá bónus í þessari umferða, við erum að lenda á móti Katar en ekki í frökkum. Sem þjálfari Þýskalands, er það ekki skylda að safna yfirskeið, hvernig það? Já, það gæti farið svo, allavega í mars. Það gæti við dagur, hvað gæti við?